Simon says. Si nami bay ding e party po so. Nandak na number no. Buti bay un kawo da bay dos. Alisis. Okay, nos pro me party ko nos tabay kumisa ko ne aweta. Porta possible ku un gay ku un peki ta amigo íntimo sinting relasyon sexual. Sige, no nos prometo biko pa des. Bumes. Kumisame sora. Pero si mi nota, no, pero busa o mitan les e party si mi nota robes fior mi bisabu íntimo tenifica ku tating. No. Relasyon sexual sigun ami. No. Non necessariamente, bo porta íntimo, isso significa que nós temos hopi bom relação, nós temos bom contato, pero não tem relação sexual. Íntimo hopi via gente te bisa tame, íntimo bo sombra nan por conta outro nan cos nan. Empece a nos bisa tom amigo íntimo. Ok. Di ko pa tahari siya. Di siya, tawag mo yung tahari. Nabasa, ami. E pala, intimo. Intimo pa, ami. Intimo ta. Tene relasyon. Segung ami. Bay yung tiki deep. No, intim, not necessarily ta tene relasyon. Ami ko na nabisa po, party intimo. Gusto kong? Siya. Pa amin to. Intimo, tong balabro ku. Do tene relasyon. No. Isay nang. Isay na pavo. No? No. Hindi no so. Porta íntimo, bo porta in relasyon hopi íntimo tame ko un kolega bo santa. Bo santa e relasyon no simplemente un amistad. Eta un amistad íntimo des bo santa intercambia bai riba terreno nang, riba topiko nang ko bo nota hasi ku turhende. Bo koma ne bo por puntra advis. Na mo di bisa tindi ki mit do no example mi ku mi pareja no tabay bon en kama ki ko bata recomenda e orita un relasyon íntimo des bo santa intercambian ku otro no necesariamente mi sta un relasyon bo so bo portine ku hende muwe tambe i en hombre ku hende hombre i hende muwe ku hende hombre to un relasyon íntimo des si bota papi di un relasyon entre pareja de sentido como tin sex bon ti mesteri fi ora mi ti un relación entre pareja tin sex ta mak ndo zumi ndi mestei menciona como tin relación íntimo con mi pareja paso va si no bon ta pareja si no bon ta pareja eso bota na mitar camin de ori mita imagina na pareja mas no mo divis les bon mi bota be sakta relata un cos dos bia les mi bisa mi tin relación íntimo con mi pareja. Mi pareja está relación íntimo mi por ti. Entonces, en el caso que no son papá de una pareja, no son papá de amigo. Amistad. Una amistad. Ok. A mí sí, me quedo pegado. Bota de en duda. Bota de en duda. Mita de en duda. ¿Qué tú vas a decir? Íntimo. Esto va a indicar deep. Ok, pues voy a Google, ¿no? Bota Google íntimo. En español también íntimo. Tengo una palabra más pena en español, entonces si porque voy a Google para poder hallar qué hora voy a pedir intimidad, íntimo. Yeah. Okay. Pero okay, vamos a agregar el tópico. Pero para nos, arriba sí. Je, vos saco, vos por guante. Está posible según ambos. Está posible. So, si un gente que balanta, pues vos tienes gente que balanta, fue school con él, ¿no? Sí, claro. Balando fiz col com nebo saque da bom com outro como amigo e amiga de outro ora com segunda idade segui subi bono também sinto que men é feeling pa botin um relação sexual pa com e persone segun ami ah sei da boa opinião não como da vaga é pito não sei já se balando fiz chiquito usa o bi bia coita passa não o bi bia coita passa a coisa não gosta passando também porta botin amistade com um muito moen de casi 5, 20 años. Yeah. Ando por debi se costa bai así na bonku la nos bisa por stali mane base la kune ando la nos bisa sina bu tener relación un via kune ayo truco sta dai. Sí, e amistad aquí, bro. Amistad aquí, bro. Mesora. Claro. Costa camon, zo i solo tengo aquí, bro, sobra. Me imagina mi sex entre amigo. Entonces, si bu tener sex entre amigo ya nota amigo más. No, claro. Ok. Entonces, Charmila, ¿qué opinión sobre eso? Bueno, pues, en principio, a mí, pensa hopi over DJ, entonces, voy back para atrás, na ejemplo, para mi por sacar foco,
comenzando en mi mes, entonces quizás comunicación con mi pareja ya antes, está un eigenlijk para en de hombre, nada mire imposible. Como si un hombre te mira imposible que porten amistad entre un hombre con un hombre. Mi sobra no te piensa, no, pues a mí se tiene un cosa con otro. Ah. Pero mi no, mi de mí solo se me da punto de cómo me estirte así, no, entonces, de cómo no porten una amistad entre un hombre con un hombre. Sin que tenga nada de sexo que ver con ni. Pero otro banda también bota haya con un persona que ha llegado de tener una relación sexual, una amistad más allá, manera de visa. Es porque de mantenerle en el momento que esta visa me tiene más confianza, me tiene más seguro con la gente y que me tiene un band con él, que si me hace algo para ti en el modo de visa. Pero conclusión está que está existe y está posible y está normal. Está normal. Ok. Pero eres, a veces, bueno, ¿por qué friends con benefits para ser un amigo más? No me divisa. Bueno, yo pregunto, ¿tienes mil friends más? ¿Más no me entra a mí? Ni saco danado ni el nombre benefits. Pero a mí no te comprendes de con el party, si no voy a llegar a el sexo, dan el truco. Sí, pero sobre eigenlijk ahora voy a llegar a sex, va a mí, va a tocar con un cosa, va a llegar un camino. Es un parte emocional. Sí, exactamente. Es un parte emocional, es un parte íntimo, es un parte privado de un gente. Entonces, me dice, hey, no te saques de la nuestra intención. No me dice, es por ver, es por quebrar la relación, o por ver un cosa muy bueno también. Entonces, me dice, ok, vamos a, la nos van purba. Na mo di bisa pero e no me certa sino ku hey no ta bom amigo ta e tambo no min ta confia bos nam bos un hombre por me ku bisa min ta confia amistad de mos nang dose camino ku ak mi ta bisa mo ti hen ta drumi lan ta bani otro riba cama ku asina tanto confianza sin ku nada por nada ta pasa anto pa ami mi ta valora un relacion un amistad asina mas opi mes. Pero sobre mí te pisa que la gente te miraba como persona, pero me que te miraba pues es el momento de placer y nada. Entonces, como me por te de un casco un gente, o no está en un weekend house, o no está en la man, entonces nunca no ni intenta me por valore. Pero de otro mano te pisa, pero hay un burba sin nada, que falta en todo, frío, que viene el costing. Es en su banda, depende de en qué contexto vos tenés en que le, entonces depende también el band entre el dos géneros. Ok, bueno, en el momento más fácil o en el momento tiene un amigo íntimo sin tener relación con un género hombre. Es por. Ok, no se mandará el coso, vos sabes, man, a su casa lo porten, bo pareja lo porten, con lo bo mire lento, con lo bo acepta, bo pareja con un amigo íntimo. Palabra de burro. Palabra de que de burro nos. Palabra de que de burro nos. ¿Nos más usa otra palabra? Un amigo. A mí lo acepté con, de cómo te pensaba, a mí a conocer con su amigo. A todo de manema bisabu lanta que me for de chabau bien arriba sin nada pasa. Entonces, con manera Charmila de bisa, con nanantinan costan, con apo confio otro, con él, con anta conversa con otro. Ok. ¿Abo Pito? Pito City, Pito City, es palabra de cansar. Es palabra íntimo de cansar. Pero mi era latif, ¿no? Entonces, no voy a focusar en mi palabra. Yeah. Simplemente... Ahora, lo que no sucede es de aquí, Pito, ya palabra no te cansaba. Un amigo de confianza. Exacto. O sea, esto depende de otras cosas, ¿no? Esto depende de quién es amigo de confianza también. ¿Qué hora está amigo de confianza? Me voy a llegar a mi confianza, me voy a llegar a 10 horas de noche a mi confianza en la casa. ¿De cómo? Of 10 horas. So ya, esta bien parte, esta bien parte como ese. Portala acompañar, bo persona, bo un rato. No. Bo, yo te contento que te acompaño na casa. No te contento que sí. Y amado, feliz noche, vos tenés aire. Ya, feliz noche, ¿cómo va? Bueno. Esta conversación es interesante a la mi atención. Ah,
Bob onder die bezagen. Bond de beste dat onderbeelsko bereiden moet met een hamer, want dat klaar wordt bij geera kunnen. Omdat als hij dat supposedly een hambo, een hamber. Hambo en de hamber, die differentieel. Zie, die differentieel op je grani. Oké. Oké. En de hamber, apart van dat, kijk nou dat apart, dat pas wat. Tegen 60 jaar moet je met de 20 jaar, kijk maar wat een jood, ach, moet wat zie. Ja. Laat je pas weer dat voor een hamper. Correcto. Pero si vos tenés amiga, vos salís de celo, tenés que venir a este bedroom y como matatar, vos necesitas sumergir amiga, de amistad, gozo y gozo, vos carácter. Ok, pero ese es el momento. Que dejen de Humber Street. Pero ese es el momento que intentar algo, o fue como un bici delantar, cabo. No, fue delantar, fue ser abertado, vamos, que un día tiene confianza, tenés un viado, dos piados, o como está. A mi persona salí de celo, tenés que. Me gozo va a estar, me quedo amiga, a mí no te ha buscado para dormir con él, si me falla, jala mi atención, hombre. Ya, ok. ¿Dónde? Antes hay por el Humber. Humber, tu Humbu, ya, pues tú ven para qué, tu Humbu, en el Humber de Street. Ok, danke, bobo mío. Feliz noche. Va, ok. Bobo mire. Vos saco, mira tú le meter aquí, su opinión te cuenta, pero mira tú ni un punto también, un camino, vos sabes con... Pas zo met die in verdad manier te bieden wat die een amiek en dat bij buske wat wat kon leuwen op je kon nepa bij partij die seks of kon zeker maar kon leuwen, maar kon zeker en wat er rabe kubo een amiga je te explicabe kon dat toen manier nooit kon skien op pas entre nos dos tal motivo pas kon en dat pas ook die een de humber manier te bieden kon te comprende ik aso. Kunt de verdad is zaken zitten bij mis en nooit bij. Klopt. Maar eigenlijk die kon een hende hamber niet meer fácil koopporting een relatie entre amigo conmigo pas over eta pensa lo que eta pensa. Ja. Dus wat ik kap daarmee. Eta pensa lo que eta pensa. Door que eta pensa kaba de in su caso le no porting un amiga pas over eta busquel. Exacto. Anto eta comisa pensa pa e otro hamber dame si ami kom hende hamber te pensa si negi e otro hamber tambi te pensa si na ku pero en verdad lo que me interesa esta pasa tiene que mirar también que el hombre está por bajar te con leo por llega y por falla entonces me interesa si me falla la meto en show tiene hombre no está pisado si me falla la meto en show nada la que cosa pasa entonces no pito para tomar ya esa situación que mira te da ya la relación sí pasó va a quebrar un confianza en nada no pasó va a quebrar un confianza con botaba de ting dimi y di pasó di lanzó mis pareja entonces va a quebrar confianza entonces pasó mané de mi parte a mí también re manera voy para mí seguir y vete mago a mí más muy difícil me aceptar coi digo pasó pero va botaba como en el hombre como en el hombre botaba pensé en cosas. Você pensou com e duas na tua amiga? Deu um cara, deu um caso. Então eu tenho que sair pela grande duas na casa. Homem tem que ir à casa, dia do sor, me dar um anha. Amigo íntimo sentado em estúdio. Ribonwenche. Ribonwenche. Você sabe, você pensa, me pode aceitar até com certa hora. Não se põe assim, não. É que você pensa que você passa dia do sor na boca casa, não. É que passa... Botira som, pero mion, wak. Esta vez va a ser respeto. Mion va a ser así, ¿no? Un forbel, yo soy el día, ahora me noté, off, como llegué a casa, ya, pues, en la tercera de sala. Esta vez vive en che. Sí, vive en che. Amigo íntimo. Mi señora senta sin brisial, ¿no? No, sin brisial, ¿no? No, no, de papi, no. Amigo, no, amigo. Manera que me lo visa, porque durmí para la gelanta. Como te durmí con jeans en la boca? No, lo que comí que me entiendo, tú un cosa que te pasa en tu río. No, mi sa. Pero imaginamos, a paso, oye, un caso, la que no sé qué llamada, pero me set. Llamada feliz noche, ¿puedes tener aire? Feliz noche, ¿sabes? Ajá. ¿Tú eres bello o qué? Eso es interesante, igual de bien, yo. Ajá. Tal vaya. Una vez que está en la casa, nana, si el señor está a mí de los pies aquí, entonces la que te rentame es. A todo voy a contar para Wancho, Wancho en Thais, desde el verano y fue. Paso que no está bien, mi guardia, mi guardia, que ni tiene que estar. Sí, exactamente. También me voy a conversar, claro, sobre el camino. Ok. Porque voy a caminar en la casa, que yo me había tres horas sentado, pie arriba, mesa, no.
que puedo controlar de más. Si le falta mi respeto. No, amigo, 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 buscando a mi señor a ver para igualar. Sí. Ok. Bueno, thank you. Básicamente, si voy a llegar a poder pasar a sentar, ok, me va bien, vea. Ah, pues ya me le, no sé qué le llega, vale, pues no para fuego, para el fuego, vale, llega. Sí, ok. Por eso, voy a ver, que voy a dar curiosidad, acá por el buen control de televisión, que llega, ¿está bien, amigo? No. No, correcto, danke. Feliz noche. No, vos te mire, vos te mire, este era el son. No, pero en Nancy te vi empático, este piso que tiene hambre. En hambre, vos saco, ella fraude en su casa, vos buscando tren de su casa. Sí, vos tengo pensa, vos tengo pensa, vos tengo pensa para su casa, ore. Vos me estén cupisa, no, vos ni que me ande no rebate, me importa que den. No, vos sinta, un forbel, no. Portate, te fe Jesus, no, fe 8 horas. Ando, vos a. Bizanon, Bizana, missing the Lanos base in the Delanti Porticas, Dimbalcon. Por un minuto, doesn't that in cast? Pero, oh, me the Beco and Party Tamiko Pito mentioned, we promake him in Rayama. And to Tamiko, it a falta di respect and to falta di etica, meteque party di Enyamu, please party in the Mue, and Pito Bisaku, e amigo na cast, and to a senorata na cast, sim Brizial. Sim Beha. Walk for Boyega Pito, or Boyega Grita, if fo. Borrear com a na porta, vou mirar com tal e tal pessoa, não? Que vou dizer minha espaça para dentro o rato, se quer dentro algum. Se vou dizer ainda papo com ne, se com a mim seu conceito, vou ter que botar EBA na boa curva, então vou dizer ainda para for papo. Para ir respeito. Por isso agora, bom, eu amo botar, vou botar amigo íntimo, maneira charmeira, tá aí, mas não te quita com ele para tirar a vista do meu peito, não? Se você tem que fazer isso, você conta que você não vai fazer isso. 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 Su amiga íntimo un simán na Colombia no ahora no cinco poner iba no. Otro un cos no cinco poner nada amigo tu, que me han dicho tú mire de diferente ángulo no no pero ahora es por bajo amiga pero si es amiga está para tan amiga de casa entre nos dos no es pero amiga, su amiga mes que me han manejo de visa a mí tengo un amiga íntimo uh-huh. Ando abu tin que nos esta mi amigo indino no digo no digo no ore a trove no sube back ore na comisamento ore ta parte pa respect pa sobra si a mi no pa bai e homer de bai kun amiga intimo ore si mi po pensa mesku elo a pensa ku ton amiga intimo pa sobra ta busca inter mas ha opi otro alternativa pro me ku boi ba un amiga intimo pa po por bisa depende riba ki terreno riba ki grado e relacion ta Dus bueno, tabai pensa ku nos tingu relasyon mo tabai bon amiga intimo bai biaha ku ne. Pese mesa trobe, mino sa kompa sa mino biaha bo ke mende pa bai doctor, no? Sí, doctor, no biaha di fakansi. No, pero ta self da, ta mesa un cos, sobra ta un simang, dos simang. Pese mesa importante pa popone e punto, kamina me serta, e amiga intimo no tu un hende di dagelijks leven, no tu un hende di tur momento. Tu un amigo intimo bambi sa ku esporadicamente não está topa com outro, pero nós tem band hopi será. Nós mari para que você anda bai riba de mané, tu rende de casa. Sim, então esse aí, se ora, já não tem uma amiga íntima, mas uma pessoa que está íntimo cubo, que mestre possa inter bo vida acaba, com bo vida da drain, que não está bem sinta, como te bisa, nem que bisa plepia na boca, ainda bem sinta se acabou na casa, mas só boca saunte. Não, da hora que nós estamos, outro nos bisa, nem que você me dá timestério de boa para um coço urgente, me dá timestério de boa para nós por intercambiar algo. E não muda para pedir uma amiga, ou um amigo íntimo. Não, só me saber um gente de turora. Sim, esse é o que me indica o respeito. Sí, el respeto. El respeto me senté. Entonces, bueno, a mí hasta pensa que si vos pisas a mí, vos te llegas a casa de su honor, hay amiga íntimo, a mí no te quiero un amigo íntimo que conoce la relación de vos, san como vos te trae lo te de su honor riba nada. Si este y nada para sobra, es casarlo a comunicar, porque vos aquí te pasa, vos te vas a traer, vos te vas a cine con mi brother Bing. E nada amigo e amiga íntimo, não tem um gênero de estar riba bo constantemente, não tem um gênero que vou pôr nem 13 sentimentos de fã, hey, tabai, tem algo entre vós, não.
E confianza mi sentì che stiamo portando junto, sì, però sin sex, però non den cas of bambiaja ora ya e cosa non ha cominciato a desviare. Non so se vai con un break, no? Un buon momento. Sì, non so se vai con un break, però a me si te chiede con un amico intimo che vi ha, sì. Sì. A voi te chiede? Mi come l'acqua mi te chiede, sì. Di come? Tambi scusa che vi mi casa, mi visita, mi te chiede. Ma dentro mi casa? Vi ha. Fuori di doctor, fuori di doctor, vai che hai un mes. Però l'acqua non si va anche break? Non so perché break, non si viene back, deve essere. Se non un break commerciale, non si viene back, mas e mas di bo, Fever Talk Show. Esse aqui tá aceso, baby. Eu tô botando escutando no 29.9 FM. Passa a minha rádio preferida, a minha rádio favorito. Boneiro, bozantéis, é. Que boçada de life no 29.9, bro. Mauac, meu loxi, pra me cheque horário. E me sora, me acende, me rádio, uma beira. Uma beira, smile, smile, smile. Oh, yeah. Problema na casa, maluvida. Cometi no coração quebrar, maluvida. Cada um problema, a tua piscina, piscina te queda. E rádio para ali. Dá um soltinho, escute entre dia. E rádio de coração. Essa semi-feliz, a tua piscina tá alta. E rádio para ali. Entra na minha energia, papi, bando na minha alegria. Passa da minha rádio preferida, da minha rádio favorito. Boneiro, bozantei, cê é. Yeah, Nico Beats, Mini, Onda Cubo Biranto, Onda Cubo Bai. Breaking News, Turca Minda di Ripiente, Bota Tende Radio Live, Por Radio For Life, Nakasta Life 99, Den Outro Life 99, Ribatra Boku Life 99, Hopi Love for Life 99. Radio Life 99. Bota surdo si bon tende. E radio preferido e tu rende. Paso aqui tem ambiente. E emissora tá caliente. Domina e caia de repente. Nos radio preferido. Outro tipo de música. E radio 100%. Escucha e gusta pe public. Nanta escucha ele obliga. Nos radio cuta queda domina. Ah. Oi, entrando por Radio Life 99.9 FM, feliz noite para você que está em sintonia. Nós estamos back de duas partes de Fever Talk Show, que nos está tocando um tópico bastante interessante, mas para mim que sei, me quero arrozar em linha de contato 717-9999, que nos pode chamar de uma boa opinião. E também no sistema de WhatsApp, qual é 795-9999. Fazendo também, vou mandar o app tranquilamente de uma boa opinião tocante de e tópico que nos timba a noite. E tópico já está, Simon? E tópico de água está o seguinte, que você quer que uma pessoa, uma amiga ou um amigo, um amigo ou um amigo íntimo, no íntimo de sentido de sexualidade, pero íntimo de parte de confiança. Ok. O Simon, porque na a o que tem é de duas partes que é importante para nós a reação de nós ouvintes, na foral, nós temos uma pessoa, tem vista de nós temos um ecospor e é normal,
pero visto de ni hombre ta hayan kut no por. Entonces, es importante para mí hay una reacción de no sé ni muy bien en que está escuchando, nos da manera en que está escuchando el programa, para no saber cómo también te piensa de en caso con el mister por, con a mí te visa el mister por y te hasta esto normal. Ahora Simon tiene un problema que con su of Simon te mira con el viaje por tu lugar normal. Sí, a mí también, el viaje si te va a ir para el doctor, la que los visa si te va a ir para el doctor, pues si te va a bota plata que me han boca sa a vir malo anto tengo va a Colombia abo no va su amigo íntimo si po va con él no sé qué de sí sí correcto mi te quiere que le po va con él pues eso hizo un vacancia bota planie un vacancia bota planie pues anda planie fecha no un tipo pues también pero si por si caso va a vir malo on for work anto ni momento pa motivo no de trabajo no po via portando de niño de una familia acercando tampoco no puedo ir entonces es amigo íntimo y lo puedo ir con él why not digo él lo puedo ir con él pues eso fuerza es parte de amigo es amigo es parte íntimo de confianza pero que es muy importante es importante que familia promete así o algo de una familia va a ir sea tu opinión no que esto piensa directamente a un puedo ir a ver amigo íntimo depende de que casa está, pues tem caso que botar a chance para o ponto com a família, pero tem caso que tá disputa nem momento. Ok. A tu que tá é amigo íntimo ou é amiga íntimo tá available com o pai com ele. A tu que bota bem assim, bota lá que morre que não passou te amiga íntimo ou a filha tá íntimo. É também é da drive a base de uma confiança, pois o local que a mulher mira estava referindo a Jeffrey no começo que tá o ene que vou confiar algo tu ene que vou pensar algo tu ene que vou ponto tendo que nossa relação em casa toda bem no mundo ei você está ele tal coisa tá passando com minha casa dia na que foi o homem te quer com o papá é tour é tipo de conversação com o bom amigo ou amiga íntimo é mestre por biaco sim pero abo como sua pareja é mestre por pero abo como sua pareja te permite essa te pergunta também te pensa abo me te permite sim mas pensa abo nos te permite que vem depois te permite vou casar no momento nang aqui com cinco vai Colômbia, abo mesmo po vai, anto bota hai anto normal, ku e po vai ku su amigo íntimo. Mata claro. Pa bo por acepte. Pito bota acepte. Pito capito no tabai. No, so iso no. Iso no. Vai ku amiga. Si capito e no tabai ni de casa mes, na bisita te pe vai viaja. Ah, te vai ku amiga con. Amiga. Te vai ku mi mama. Vai ku amiga íntimo no. Pero pasa que mi tan extraño de interés de Sean y Pito Nangino. Pito, aunque ama de Nasco, ¿vos viste que vayan ahí? ¿Tú hijo? Emanuel, Ebrel Prieto. Sí, pues Pito está así, manita, de su cara con Pito, a un día, con tanto pasa, un doco botá como vos, por evitar. No, pues tira su. Vos tratan de evitar, pero con tanto pasa tu camino. Ah, pues tira su, vos voy a evitar, vos voy a evitar, vos voy a evitar, vos voy a evitar, te camino por. Pero, wow. Pero. Tem caminho que não pode evitar, mas o caminho que pode evitar, você evita, não. A mesma não me dá aqui. Que bem, não te permite para a boa pareja ter amizade íntima, nem moral, nem de gênero homem. É por ter por respeito, mas daí. Sim, mas eu não sou para pedir respeito sobre a nossa visa que é um amigo íntimo. Respeita, que me ande poder respeitar o horário, não, certo caminho, não, certo. Bom ponto de me gastar, não tem muito tempo. Bom ponto de me gastar, conto. A mim até pensa que o respeito está que não está na boca ora botei. A mim até pensa. Eu pensei que na minha casa ora que a mim não tem. Bom, para sobre si botar se me está na casa com minha pareja, me também com um exemplo. A mim até mancha huiselijk, me também mancha reservado em sentido de van minha casa está sagrado para mim. Deus me não se tem a aglomeração de amiga com amigos sentar na casa só me casta a mim e minha família Deus me disse vou casta em momento que vou ter rest em momento echte mais íntimo Deus me disse se me nem momento me ter na casa com me casar pas que um amigo íntimo lo está sentasse caminha um amigo íntimo está sentasse que bom no momento que vou ter mistério de je e a porta na teoria tem mistério bom não é também ei amiga vou por ter demorado me pare com não bem me disse na casa aqui com me casar bem um rato. Pero la nos controla es 74 bien nueve aquí. Sí. Bote de aire. Buenas noches. Buenas noches. ¿A mí?
Sí, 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 tal vez. Escucha, escucha el teléfono. Escucha teléfono. A mí no te quiere de un amigo íntimo mío. ¿Y con? No te quiere de un amigo íntimo mío. ¿Cuál? ¿Vos dime un pensamiento con? Para mí no va. Misa a mí. No te quiere de un amigo. A mí sí no quiere de un amigo. Si vos tienes un amigo o un amigo, whatever. Amigo, ¿no? Bueno, mi señora o mi casa, whatever. Si es su amigo, ahora que tú pedí para acá, di la visa para un poco buen clase. Yo era amigo de mi casa. A mí me salió con amigo, con él, y acaba con la otra cuenta. A un día de uno se vio un tiempo moderno, entonces, con la canaba y me salió un mes. Yo era como. Sin pensar, es con la canaba y un camino con bunda de ese ya. Entonces, es un depito. Me quiere portar pito ting con un pase de enche antes cicatriz na quiera. Entonces ahí nada porque la mire con un fichaleo una y con un canabay. Ya. Ok. Hombre, ¿no? Vamos. Ok, dangue. Una cosa cicatriz que no porque la va a pasar de enco porque la mire cicatriz cada vez una situación viene y desconfianza. Desconfianza la fácil, va a perder confianza, hermano. Confianza nunca va a perder con claro. ¿Dónde vi más? No, no, nunca más. Nunca más, ni creer, nunca más. A ver, bom. Okay. Dangui. Dangui. Vamos. Tienes razón. A mí sí te queda quiere, bom mester, duna espacio para... Bota duna espacio para cosas pasa y cosas queda sin pasa. Entonces, más barrera bo pone, más hero bo pone, más lie cosas anda pasiore. Bo abre, pone libertad. Pone e confianza, vou porta tranquilo com uma amiga que tem seu amigo íntimo, com um amigo que por conta costa. Você aqui, amigo, te quer dar a minha. Não, aqui, Amara, por mim. Amara, feliz noite, você tem aire. Hello, boa noite. Boa noite. Boa noite. Um pouco com você. Flopped. Pero, não que dune, mi opinião? Mi pensamento, minha opinião personal, repetir. Okay. Lo que sí me quedó bastante por vos y así, entonces no me satisfecho un poco, pero es que tú me bastante me definiste la palabra amigo o amiga íntimo. La palabra íntimo es un opinión que yo no soy atrás. Entonces vos decís, vos te la quieres abrir, si vos te comprendes que está intimidad, vos te la quieres abrir, pues siento, y no, que te vivieron por vos. Ok. ¿Va? Bueno, danke. Netamente com você, que não soube se foi uma amiga ou um amigo de confiança. Então, eu vou pôr papel com ele sem problema. Maneira, mas bisa, estou indo com. Estou dando um exemplo: corriente vai na casa, ela vem ajudar um rato para sua casa, um tei, ela vem ajudar. Corriente vai na casa. Que. Quem que te promete que você chama? Um gente de confiança. Por sobre botim, se você não tem um gente muito, um gente muito mister, tem um gente homem de confiança que é por deal, é por handle, que está a parte de sua pareja. E agora a pareja está aí. Sim, você tem. Então, está é amigo e aí, por ti. Por sobre imaginar que você não tem, então você tem qualquer um, então você não tem confiança com ele. E agora você pensa que o custo não passa. Mas agora que eu abro também como sua pareja, saco, reita, seu bom amigo, essa aqui está, ele está bem na casa, não está, está bom comigo também, mesmo está bom amigo, mesmo um coisa que eu amo, para conhecer com o amigo e também, é para confiar. Mas sobre como está se confia, para confiar um, que tem roupa e confiança com ele, como está se confia qualquer outro não se, que está chega. Tem caso que me diz assim, é pessoa que tem mestre de um judança, é momento aí. Bota ele para chamar um colega, si corriente vai porque me den qua caso cuta ki quien ta e prome persona culo e poiama bambi sa auto parra cune riba ka abotan dentro ba wan toto un auto so santin si significa ko e auto ko pare abon poco un poco riega se que e no poiama un amigo e amigo de más cerca e amigo da idioma pero mi te quiere na prome lugar que ta llama su pareja promesi sí no. Llama a su pareja promiendo. Llama a su pareja promiendo. A mí te dice quién a mí te llama. Me voy a llamar amigo promiendo. Me acabo de poner escenario para hoy. Sí. Un autobús nantín. Sí. Ah, vos tenés otro bau. Esta es un flat tire. A mí tengo que llamar.
pero cómo te llega no a mí pero llega la a mí tú me decisión quién no, okay pero, a mí pero quién entonces vos sí te llamo un amigo de confianza no, a mí te llama un amigo de vos sí que de confianza no un mi no te llama un amigo de confianza diré mi te llama un amigo por ayudé por bel mi te llama por da un bel butata of sutata of un mecánico of un amigo por ayudé llega ayudé derecho lo que es ti mester. Yeah. Mm. Pero mayoría bia. Ora algo sni pasa, un ene mueta, su pareja te promene que te llama, ando después. E debi se vuelvo mi, te va comita en sete con sete po yudami. Mayoría bia anda salia mi amigo promene. No. Anda salia, ma e pareja promene, mas sicura un auto nanting. Bueno, ti resti ama amigo promene. No son pone escenario, e non son pone escenario simplemente di quem tá errando com o poema? Ele chamava o cabo, ou chamava depois que ele acabou de me amigo. Mas quem tá errando com o poema nesse momento? Tá um errando de confiança. Um cosi. Tá sendo sim, wagnada, não? Um cosi. E poema chama a mim para mim, ando lá no bicho assim, minuto contestando, ou me dá drug, era numa. Me dá quer que ele tenha chance de chamar seu amigo. Mas é para mim opção. Não, mas é para mim opção tá a mim. Pero se si usted permite. A mí te pisabo. A mí te permite. Esta te decidí. A mí te pisabo 100% porque si algo pasa, un buen de mujer, con otro ribacaya, biba, of casa, of frey. Pero empollamos una amiga. Esta llama su promene que te llama a su pareja. Pasa que su pareja lo tiene otro. Pero un buen de hombre, si algo pasa, esta comienza a buscar una solución. Pasó que para llamar a casa, para informarle con qué casa te va a ayudar. Con nada. Esta masa, poco gente mujer no tiene. Com essa roupa com o auto. Porta com o caminhão. Então você aqui tá duro. E não gasolina. Então você aqui tá duro, Simon. Você aqui tá duro. O ouro vai chegar a casa. Ou o ouro vai buscar o feito de bobo. Mira, está aí reserva aí. Tá correr bem. Então eu abro. Tem como isso aí? Está aí reserva. Abro no caminhão. Não, mas eu falo o tire. Então me bela meu amigo. Me diz, ah, que é meu abro. Ora que ela opta para llamar é amigo por mim que ela chama abo. Ok, então ele abo de visa carbon um forbail. Wak para ora de certo outro caso não tá me vou chamar amigo também passou. Me que mendi a mim da conta mas me vira de dois lugar cabori. Amigo da promete comi. Você está pensando na coisa. Reaction na Não. Você está pensando de uma maneira enorme. Me dá dúvida. Me dá dúvida. Sharmila, Sharmila, botem boca sá. Vai um flatai, bom, não pode comentar é tol. Quem bota bel? Boca sá ou bom amigo? Bom, vou chamar de Charles. Não, vou chamar de Charles. Quem bota bel? Não, lá que contestar. Quem bota bel? Sharmila. Bom, me tá contestado. Sim, sí, contestar de maneira. Me tá contestado, depois me acabo de compreender e poner em seria coisa. Me, claro que me te chama, me casar para mim. Pensei, me intimestei de mencionar. Pero não, me tá bem isso com me casar. Me tá bem isso fan. Se botei um amigo íntimo, botei um gente de confiança, a trove, para nós não brua ainda, não tem parte de íntimo. Se me tem uma pessoa de confiança, é por fungir depois de minha pareja, é por fungir depois de me casar. No momento que me casar, estou ausente. Mas três uma parte, o caminho me avisava. Me não sabe com uma pessoa de confiança, não me estetei se caminha em casa. Ora me casate. Tá netamente, me disse, amor, você aqui com. Me casate para guardar, vamos ver um película, não sou uma película, passou para você, antes que também eu sou como na casa. Esta é tua gente de confiança que vou por sali com ne. Vou por sali, não tenho um amigo que vou sali que me diz. Dengue tempo de walk pa moderno como Santa Mire é tempo po Santa Mire moderno tempos nan combinência yeah. Esta é moderno com van mi me se posali um rato com um amigo vai um caminho vai sendo como a o não tão constituir dia não tão constituir hora pero me se está existir tempo vida esta of existir esta normal vai sim pero não como dia casa e toda película pero aí na chama ele não contestar me lo que vamos para nós mamá contestar por aí me casata para mim como te chama vou casar zo e zo tá com volta é nome de que chega pero tá esse me explicava nós só também isso está poniendo é rango me também isso está pone pavo quão importante está se botar uma pessoa mais de confiança de vida depois de boca sair. Depois de me casar. Depois de boca sair. Com tu respeito. Claro. Tá pensando em pisar. Tá pensando em pisar. E quando vai ao cine também, que vende-me, não posso sair com um amigo.
No, sali, vai assim, sali. Não. Ai, pero Kiko tá sali ore. Uno porque não sai, vai baile, porque nos vai um fiesta. Sali vai dar um drinks, um comer, maneira boa subisa. A o que é a diferença? Digo, maneira boa subisa, me gusta, mas chama, ora boa subisa, oi. Não, me tá trando, guarda, então me tá vai lá. Não, cine, não, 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 película à noite. Sim. Ai, não. Digo, não. Não, pera, eu não vai ir a reaction, não, rato. Ai, não, eu te forço pra você. Não, vai controlar a gente, a gente. Amigo também em casa. Sim, sim. Amigo de mim, hein? Pero a vos, la que lo chequeo más. Llamando feliz noche, vos tenés aire. Chequeo. Pero mi tira son, ¿o no, mener? Quack, quack. Do nai mira son. Sí. Es pro aquí, ¿no? De ahí 80 de vivando ainda. No, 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 no. Cúñame. Sharmila, Sharmila. Sharmila, what? Sharmila, Sharmila, ¿vive en Holanda? Sí. Sí. Ok. ¿En la costa? Pero também busca, pero um único vivo na Europa of é persona europeu. Em caso de pareja, nada muito mais liberado. Como nós conhecemos. Me também vivo Holanda. Sim, pero estava vivo na Holanda, pero o momento que daqui mais. Exato. Para que daqui machismo anda. Permite me explica. Na Europa, por exemplo, não botar com um pareja total, com um na total com um amigo, com uma amiga. Então não está na limite na coisa do comum. Yeah. De nossa cultura, se não queremos, esta prevalecer. Nós temos uma cultura de machismo. Então, para outro lado, também, mesmo um posto, se você abre a porta, você abre a porta para uma mulher dentro do auto, não precisa ter uma coisa. Caminho com certa cultura, é coisa que é normal, é uma obrigação. É, correto. Que me enamo, tipo, mire. É que, a mí depende, ¿no? Vos te pides por pareja, entonces después de poco me está tipo con el 2-3 semanas. Vos tienes un costumbre de un tiempo largo con esto. Vos tenés una forma, un sistema que vos han vivido. Si me cae personalmente, mi no tengo propio amigo. Entonces, mi tengo amigo no te vi en mi casa, mi tengo amigo no te vi en mi casa. Entonces, amigo no te vi en mi casa, mi pareja está aquí en el paz, está como me pensa, o brillando aquí como me está forjando en andar. Y no tengo que buscar. ¿Quién es eso? Entonces, yo más voy a poder hablar con él y llegue nada. Entonces, me dice que eres mi amigo, y que no tanto desconfiar. Por tal, pues, yo tengo un amigo que es por confiar. Hey, ¿vos qué te pasa? Bota el gas a cama. Vai ver cama y bota el gas en mi casa. Antes de que te ordenen, nada te pasa. Pues, no nada, porque no tengo persona. Entonces, en esta, con algo mismo, tu relación está con buen amigo, con buena, con todo, con buena, como te considera como buen amigo. Correcto. Emener, su opinión de cuando pero, wey, él avisa está mi amigo. No, mi pero, amigo, sí. Mi por la que pega en bodyguards, la que pega en no, pero él avisa. No, no, él avisa también que tiene amiga también. Sí. Bo amigo también, pues si me es un cosco que amigo, dime lo de engaño y le hace. Ove también, te mira, mira, va a mi no te veía vestido. Pero mi amigo me conoce, hopi más millón, abo conoce, bo amigo. A mí conoce, bo amigo. Pero vaya a mí, vos conoce mi que amigo. Llamara, buenas noches. Llamara, buenas noches, usted tenga aire. Hello, buenas noches. Buenas noches. Hello. Sí, dale, bye. Yo no soy el teléfono. ¿Entiendes? Este señorito acá, papi, es señora en la radio, ¿no? Y me dice, ¿con quién es vos viva? ¿De quién es vos viva? Digo. ¿De cómo sobra? Lo calco, es papiando, ¿no? Está un problema, entonces. Ah, ¿vos cómo es? ¿No vamos a aceptar? ¿De qué sobra? ¿De quién? Pero vos vos confías en él. ¿Va a comandar? ¿Va a comandar? Sí, no. ¿Va a comandar? ¡Razón! Eso me... Maneta, eso no es vida. Ah, ok. Es un problema, es un problemático. Un mal hombre tiene para hacer con ahí. La misma me pasa a reaccionar en la mena. Su piloto con decir. Su piloto con decir. Mayor ahorita que piensa echarme la promesa está con visión. Es mi derecha. Es la visión de pavo. Sí. Un persona mandó una cantiga de Don Omar, ella y yo, y digo, ese aquí también pasa. Ahora es amigo íntimo, bye, amigo o amigo íntimo, me estierta, vos pareja o vos casa. Si tienes cosas de papi, papi, vos casa. Pues, anda mira un paquico que vos me estierta de un amigo, sea, mar, de confianza. Uh-huh.
otro más reacción mitad ya es que la repito la que baiku es amigo pero si si viste un underbrook de stainless steel para amigo no llega camine no meester llega okay. En de andere reactie maar, goedenavond, een geweldige onderwerp. Ik doe weer een heleboel mensen kennis op. Ik prijs mijn gelukkig dat ik een goede vriend heb, maar het is geen seksvriend. Het is niet een persoonlijke reactie. Nee. Het is net een broer die er altijd is als ik hulp nodig heb. Jamila, een heel educatief onderwerp voor de bevolking van Bonaire. Met vriendelijke groetjes, Hattie. Well, a mí te pensaba, mi apurba conta cuánto amigo, bon amigo mi ting, fuera de sex. Entonces, con nos manera, pensaba que corriente, vai, bo por vira, yame. Anto, no necesariamente tampoco pa sobra. Corriente, vai, bo por vira, yame. Bo, comprelaga. Pa? Va, kiko, va, corriente. No, pero si no corriente, vai, ajmen. Corriente, vai, na mi casa. Ah, vos te va viendo ahora, vos te va viendo ahora, vos sota y na casa. Mi sota y na casa. Ah, ok. Anto, kiko, kiko, bo por... A trobe, bono ting mester di poni, e nosto pa sa, e casate, anyway. Pero ta pese nosto pa piando di un amigo uene ku ta sigi bo casa, trobe nosto vuole herhale papito, si. Pa uene ku ta sigi bo casa. Ne momento di ausenza di bo casa, pa soporta bo casate inanang mes, no? Bang bisa or e costa manera nan ta porta bo casate inanang mes, met alles, anto tohtu un trabo ken potra. Dus kijk je hoor, ik heb dat pretende dat ik ga samen met mensen. Wauw, een relatie, een band in de aanbouw, ik ga samen. Het is altijd, en als in een moment ik ga porten een relatie met een persoon, een bon relatie met een andere persoon, ik ga samen met sterta, envolf, ik ga samen met een persoon. Awel, Sharmila, ik ga samen met de kase, ik ga pareja, ik ga samen, ik oriente, bye. Amigo, lo voy a llamar para eso. A mí también debe meter que corriente. ¿Vos estás mirando? ¿Vos estás mirando corriente? Corriente está tal, lo que ve, no tú dos, guata, dos cotín. No tú dos, que es de su cuite, minta, ofrece, como llama, es amigo, ofrece. A ver, que pide como avisamos, como me dice, es mesterta un género de confianza, anyway. No necesariamente me está de confianza, promete de mi casa, pero está de confianza, dime. Es por todo en confianza, dime, entonces mi casa no me está confia. E persona, mi casa me se confía, ah, mi cuta su casa. Pasa, ahora mi to junto, que persona, que mi tiene confianza con él, nada no te pasa. Imposible, mi cuta está casando, bota desconfiar con mi te beijo con un amigo. ¿Y cuánto viabo por qué da desconfiar? Entonces, llega un momento, se bota e confianza, te acaba mesmo, te pisa, no, es cosa que maripará, no te amigo de confianza más, o te pisa, no, es cosa que me porta más tranquilo. Entonces, vos me se step bo piena ansi bo no porque da den duda anco no esa que anto corte bon no ta ocho amigo di confianza ni ta un ave ma yanto un otro ma yanto un gente que pasan ten años solanto junto pasa a mesa menciona ahora no solanto junto fue school esta bira manera un amistad manera e frau tam reaccionar la bira manera un rumán caba un gente di den cas ku ora ku gente bini tamen bo pisa mi casa bo sa set abinga si cos pa mi na cas. En me se vira ningún problema, papo, pues, hey, me tiene un helping hand, me tiene set. Otro está, a mí me pisaba usted también, mañana me pisaba Simon también, me... Por un debate, por un tiene confianza, no tiene confianza más. A mí tiene seguro, me pisaba seis amigos de confianza, que me por viajar con él sin nada te pasa. Pasó, el costo te pasa para sobre nanque, el costo pasa para sobre si, ah, ¿por qué? Anto a mi tin se anto mi tin tres dinan comita viaja kunan mita den hotel junto kunan sin nada po pasa po sonan sacaba quien mita anto nanta ni durf anto otro tres nawo okay trema no hay otro tres na mi no tin confianza en otro viaja no tin confianza di viaja pero ta dinan comi po llama na mi casa mas tranquil mes okay e parte di kubotin be abistim como gente mueve, como gente que te respeta su mes, nota, bueno, tengo guarda para mi casa, pensa como no te envía, entonces tú vienes de mí. Vos mes como gente me se saca como te presenta por mes. Claro. Entonces, tal vez si me te piso, vos antes sentí el libre, na vos son cominencia. Ahora está bom para estar libre, vos antes está libre. Ahora como este está libre mes, mente abrime, vos a mente está bien amanecer que esa mes. Y después de Shamila, esta gente cuando arriba no, pero está metida parte, no, cuando está metida. O sea, vos andas en manera, es otra manera. Otra banda, ahora también lo aceptaba, casa. Claro. Va y...
Vai, Kiko. Hotel. Vai que ele tem hotel com amiga. No, uai, não necessariamente. Me não, porque eu também sou forbel com a abo da pizza. Não, não, não. Não, não, forbel. A Madonna. Até porque eu me compro também hotel. Não, me dou não forbel. Porque é drumming. Madonna é realidade. A Madonna é realidade. A Madonna é realidade. Mas eu trovo não necessariamente um band com a amitim com um reino de confiança. E me cita mesmo um band. Não. Me casatim. Me dá do nabo a mim como exemplo para eu compreender que é por... Ah, ou não necessariamente boa maneira de boca sa pensa também são coisas que são com dimi não. E maneira que a bota pensa também são coisas que são com dimi. Mas eu estou pensando que eu tenho três amigos seguros que eu vou viajar com não. Que é de mesmo hotel. A bota me vice-versa, eu aceitar isso aí se boa. Claro. Se boa casar. Eu me aceitar se me casar tem uma amiga de confiança. Okay. Oh, por menos vai break. Abo não está aceitando uma amiga. Um amigo íntimo. Abo se tem mais de um. Uma amiga, sim. Uma amiga íntima. Sim, a mim também tem mais de um. Abo se tem mais de um. Uau, me não avisa que me nunca aceitar. Me avisa que me está aceitando. Me certo terreno, não. Com certo, me tem respeito. Isso aí me avisa, me tem respeito. Abo se me também provo aqui. Me compreender nem Charmila, nem Pito, mano. Me está também de falta aqui, não. Me avisa feito trempão. Me avisa feito trempão com... Uau, eu não tenho problema, mas eu tenho respeito. Isso aí me avisa, eu tenho respeito. Eu não estou contra, mas eu tenho respeito. Você aceita? Eu estou aceitando, mas eu tenho respeito. E eu tenho uma linha. A linha você tem, claro. Eu tenho que comprar. A linha você tem. Ou seja, a linha não tem. Também como eu não sei o que é certo, um curso passa para me casar, para mim é da Belta e... É amigo. Que é um forbel. E aí não passa a linha acaba. Que é a mim vou ajudar. O Dubel é amigo. Um frubel. Aí vou cama é amigo do cama tair. Não, pero não para llega, não. Sim, ah, não para pero é pro meu opção tá a mim. Esse é o que men. Então, ele não tá um respeito. Ele não tá um linha. Essa é como um boiega. Essa é como um boiega. Não, pero eu tenho que chamar a mim toch. Ok, ele é amado, Ando. Ando, Kiko. Mino boiega. Ando. A mim, que se diz quem a mim te chamo. Kiko, a mim, digo, diz, diz. Sete, lá, que nós já que ia, vada, para nós poder, que nós vai para um break. E a mano, feliz noite, você tem aire. Você vai pedir em linha. Você vai pedir em linha. Então, em nome de querer ouvir, bom. Para boa parte de conversação, para que está lá. Lá eu ponho assim aqui. Nós estamos para pedir um mundo modernizado, um tempo moderno. Mas toque-me do sim, de conversação, né? Nós estamos maneira com o... Nós estamos dentro do tempo moderno, mas nós estamos pensando assim, toque maneira... tempo na época, como está na escola. Então, como está na escola de muito mais, escola de muito mais. Algo com a amiga mancha, mancha, contra de gente. Me propisa, me tem que atrair com o homem. Então, tem a mesma maneira de educar o homem. Me tem contra de coisas, então, me tem barriga para mim, direto, de com. Vamos dizer agora que nós temos comunidade, também tem maneira de escolha. Bom, não vou partir, muito ambos, só muito mais. Muito mais, só. Vou estar ponendo tudo junto, para uma comunidade que tem, mas que está aqui também, não tem que ir para o mundo. Na mestre. Ora, vou acabar assim, bom, vou dizer, tem mundo que tem, bom, nós estamos botando, é muito mais na Rincón, então é muito mais na praia. Não está rápido, não está para aí. Então, o que eu tenho? Tem um linha que chama, bom mês, pensamento físico, bom mês maneira, sano de pensar. Ele está ponendo tudo junto, é muito mais da sorte, porque da costumam forte, como tu é, e costumam ter andame, a não ser andame, que menor ao contrário também. Bom, põe que tem um cabeça, vou estar casando, vou estar com outro ende, vou estar em uma sensação, e que menor, que pouco passa, pelo bom, não estou suposto, chega aí, não. Papai, passa em linha, como usando o papo de jeito. Ok. Bom, uma pergunta da uma maneira, você quer estimar-se a ver com a idade ou a não? Ou a não? Não, absolutamente com não. É tinta mago com madurez, sim. Madurez, ok. Sim, vou pensar, pouco muito chiquito não está, como vai um que pinga com o outro. Mas o fenômeno que eu tenho, é tinta mago com madurez. Se um ainda pensa com, ei, é minha palavra, ele pensa que a mim, na minha casa, só vai ter um problema para comer casar, vou ter uma vida diária também. Sim, claro. Então, de outra maneira, vou também, se você pensa assim, para convocar, eu também estou pensando que você cai com ele, epa, eu também estou com outra coisa que eu vou dizer, que você sabe bom que na boca, sabe onde permitir, mas você está assim, ele vai cair, mas você também tem um problema de bem assistido, bem aplicado. Correto. É uma questão de moral também, sorry,
no me sigue ganando así, no pensamos seguro, si vos si vos siempre siendo sano, vos tenés confianza de mi pareja, vos estás aquí como te ves, si vos si acaso vos tenés un pareja como no por confia, digo vos te le quedas poniendo mi amigo un comisario con él, vos te ves poniendo lo ves. Exactamente. Okay. Yes, so, Dangui. Sí. Vamos. Pero este es el nuestro tiene comisamiento, ¿no? Vos me sacas aquí, vos te ves con él, pero no tienes su honor. Set. Yes, nos vemos conmigo en nuestro siguiente bloque comercial. Ora quando você vem nosso país, aí também tem de três partes, me te quero nosso país segurado de topo você. Sim, basta, ela basta que ainda. Muito coisa para nosso pendente sim. Ainda. Yes, nosso país com break, agora nos vem back mais e mais de boa Fever Talk Show. Esse aqui tá aceso, baby. Tá de boa escutando no BNB.9 FM. Passo da minha rádio preferida. Da minha rádio favorito. Boneiro, bozantéis, é. Que boçada de life no 99.9, bro. Mauac, meu loxi, pra me cheque horário. E minha sora me acende minha rádio. Uma bira, smile, smile, smile. Oh, yeah. Problema na casa, maluvida. Cometi no coração quebrar, maluvida. Cada um problema, a tua psique, psique, te queda. E rádio para dar um som, discute entre dia. E rádio de coração, se me feliz, a tua psique, tá, tá. E rádio para mim, entra na minha energia, papi, bando na minha alegria. Passo da minha rádio preferida, da minha rádio favorito. Boneiro, bozantéis, é. Yeah, Nico Beats, Mini, Onda Cubo Biranto, Onda Cubo Bai, Breaking News, Turcaminda di Ripiente, Bota Tende Radio Live, Por Radio For Life, Na Casta Life 99, Den Auto Life 99, Riba Traboku Life 99, Hopi Love Life 99, Radio Life 99, Bota surdo si vos entende, el radio preferido y tu rende, paso aquí tin ambiente, e emisora está caliente, domina e calle de ripiente, nos radio preferido, futuro tipo de música, el radio 100%, escucha y gusta pe public, nanta escuche le obliga, nos radio cuta queda domina, ah. Esse aqui tá aceso, baby. Tá de boa escutando no BNB.9 FM. Passo da minha rádio preferida. Da minha rádio favorito. Boneiro, bozantéis, é. Que boçada de life no 99.9, bro. Mau acme oloxi pra me cheque horário. E me sora me acende mi rádio. Uma bira, smile, smile, smile. Oh, yeah. Problema na casa, maluvida. Cometi no coração quebrar, maluvida. Cada problema, a tua psique, psique, te queda. E rádio para dar um som, discute entre dia. E rádio de coração, se me feliz, a tua psique, tá, tá. E rádio para mim, entra na minha energia, papi, bando na minha alegria. Completo com vos ambos, ator.
Ta mi radio preferi, ta mi radio favorito. Y entra en Radio Life 29.9 FM, no estoy back en el tercer party. Camina nos ha vindo a elaborar un tópico bastante interesante. Camina, híjole, qué pregunta está. Den el tiempo de ahora aquí. Un amigo o una amiga íntimo. Sí, porque después pareja lo puede tener un amiga o un amigo íntimo. Por menos nos continúan a es un otro en palabra, un amigo, a confianza. Es confianza. Con lo puedes tener en la casa, ahora con puntei. La muerte pisa. Conversar. Cierto, con la OPI deep con otro. Ah, ok. Un dirección también, que tendré fiel app. Un feliz noche por vosotros, danke, igualmente. Razón, me esté llama, voy a casar, promé, visele que voy a mester de danza. Y si voy a casar, no por vini, es por vira, visabo, guacu, pancho, por of emesta bira yama panjo okay man pero eta tristu e tristu ta avendia no ta fácil pa bu confia pero abo mester saki ko bota inka bo kurpa kune pa so tin hende mue of amber forber ta conoce un hende na fiesta y que saku ora llega so ver e tin ku stop di bai fiesta un example pa bo so comprende kiko e que again la bisa en una otra relación, ando a me conocía una fiesta o no sé de relación, porque me voy a fiesta más. Típico nada así. Sí, también, también, pues también. En la base, como no quepa en mi fiesta, en la base, como tengo. Pero depende de eso. O sea, pues tengo. Me conocía verdad en fiesta, pero en cierto momento, no, como tengo quista, me para algo, ¿no? Como en también. Pero como conocerme. No, ese es un momento. También, como conocerme, fue mi mundo de la nos pisa softball, tu weekend. Buta me poye que pensé a mí, hey, pues aquí que pasa, el weekend aquí van y nos ve tu monteo para nosotros mismos, baila más, nos ve, tame, por. Por eso no te necesito algo, mita, que tabu. Fue lo que tú gustas así. Y nan, pero mita, ¿quieres lo que te acepta tampoco? Pues vais a salir tú, weekend. Pues vais tursimán tampoco. Vais a salir. Dale un virtual. No, pues eso, opiniones. Me conoce otro tipo de moneda. Opiniones, está comenzando con relación, pero nan que está bailando relación. Para nada so que tú vay. Yo espero que un compañero que fui ahora para tener una relación y cosas maneras de visa no está ek más mata way of ons. Sí. A mí te quiere, a mí te quiere. De verdad ahora puting. Ah, es que le que todo pico abuelo también pero a mí te quiere. Ahora que voy a tener una relación o piénsate que así como si fuera es persona vida vos propiedad. Es ahí te camino tu vay fault. Camino vos sabes es que parte un vida junto en vez de. Entonces llegan a acuerdo no llegan na dirlan. A mí sabes pareja con nan palabra shonanta ya viernes nosotros dos ta sali ku amiga o amigo o colega que me ya viernes ta día de happy hour ya sabra nos ta compartir nos dos ta sali dus no por ya domingo nos ta entre e familia nan dus ori nan ta by suegra ku suegro sini a vos si botin años ta está ibo un relación con e palabrasione e cosa un po' bai malu no e cosa un po' bai rubes pa so tin palabrasion de un relación ma que ese como ejemplo pa bosaku si e ta mi amigo ma conoce con un buen amigo e ti ora no aste buen amigo di e pareja di bo ei e me esta bira e consejero e mi un consejero pa bo pareja. Sí, pues, conocí un millón. Exacto. Él me dice, ¿qué te pasa ayer? Va a citar cosas. Un medio va a avisarme. Va a que coi, ¿no? Hace coi. Pues, que me no hago usted, no me divisa. Sí. Entonces, es persona de confianza entre vos y tú dos. Es más. Más grande si vos ahora pebira es persona de confianza entre vos y tú dos. Entonces, queremos un género mujer que es mucho más fácil con un género hombre como amigo. Yeah. Eta by om con amiga. Si nan ting en negen di confia un en de hombre, mucho más lié poso nan saco or nan confia en gen de hombre. Nota ética po nos vise, pero nan saco nan confia en de hombre, costa queda de nan. Dus un gen de mue ta pensa dos via prome quien ta su amigo nan más close. Eta depende de cada gen de tambe. Ting en de ta sale más millón con gen de mue. Tiene sale más mío que un hombre. Un hombre también está pisado con su mío amigo, está un hombre mujer. Entonces, está confiado en el hombre. Pero está con que bien, esto depende de cada gente arriba en la situación. Sí, arriba en la culpa con esta. Sí.
e tende a ver com madurez e respeito para a pessoa. Vou por drome banda de um ende sem te engana de dia. Tá possível, pero a trope e outro banda também me certinha mesmo um pensamento. Necessita um opinião de pessoa. Também ela diz, não, nada aceita pito. É o que você me aceita tolerar. Ah, tolerar com a amistade. Charmila, volta e topico e passou bacum e se tira a punha. Aceita a mentira. E persona poranha um amiga íntimo ou um amigo íntimo depois de tanto anha, essa é a pessoa que está um pergunta. Que man, que depois de tanto anha que você junto, está de repente ela será com outra pessoa. Não, é pessoa, por anha, uma amiga ou sí. Uma amiga íntimo ou um amigo íntimo depois de tanto anha. Você sabe que tem hora para pôr essa anha também com a gente atira ali para um biá? E la boletira riba bonto de suezo expliquei no maneira pito tá tendo um comissamento nossa amistade tá tão boa que tem de porta bira e ainda mais close tipo não posso já vos não a como te dizer confirmar outro cabo não é coisa não exato então e ainda por bira ainda hopi close tipo hopi de confiança mesmo que te hasta por bisa por relação também por bisa ele bosa que ela conheceu com ele de bisa bosa tem de que tá tem sua ideia na riba mim, pero não, nunca não, nada não passa, não só queda bombom. Ah, mas de que era, vou buscar esse e nem gago, vou ver o caminho. Bom, mira, tá bom, machismo. Não, pero é, não, a Tami tá sincero, cubo. Sim, pero foi na hora da pontrava, cava. Foi ela intentar acaba, que mesmo. Ah, ou, ela intentar, me não tonto com ele, me tonto cubo. Posso, vai conhecer, depois de errende. Qual a prueba mais bom mester tingando? Abolo não está dengue vega mens. Não. Se já não está dengue direção, abolo não está riba. Charmila, se mamba passada de programa, se mamba passada de obreiro de programa, esse man arriba, na bimba Charmila, está tão persona bimpe, inteiro programa, abre um outro. Abre de Charmila, bo ex, lobo por. Charmila, bo ex, lobo por. Lobo por amigo íntimo. Bira, bo amigo íntimo. Bom, minota que era um ex pobira amigo íntimo. Sim. Um gota tira riba busi. Kutaba ta tira riba busi. Kutaba. Depende Kiko nos a palabra com outro. Para sobra bo bom, eu ainda ta tira riba bota buscamo, anto e costa caba. Roupi na malu. Para sobra nota respeitar, of e nota aceptar, anto bo pra um reino com a buscabo para moer, anto bo sa compreender outro, anto bo sa chega num. Não, e costa que não por, não tem amistade, anto bo sa. Cria uma amizade hobby mais severo hobby mais close e por mira mi ex mi ta duda ta pensei que se chama ex ex turcos pero bota depende del motivo de que la mira ex también no me ta quiero de un motivo ahora la mira ex va ex ta ex que me di va mira ex turcos que me di nota existima exit. Ah, pues usted ex algo usted que da amigo, ¿no? No, amigo, pero no amigo de confianza más. Pero he conocido a mi amigo bien, ¿no? Ahorita, si me da era. Yo es pese, no importa mi amigo de confianza. Ok. ¿Va a quedar aquí tú, Simon? Pero te escucha, que servirá de visa. Pues usted quiere que exe. Te conocí vos mío, vos sabes que vos estabas de ti no otro, a tu mayoría viana de visa, lo que fue no hace falta en que vendrá, que me... Estoy muy dando camino. Vos sabes que ya te vengo, ¿no? Mi te piensa que tenerte así, que ex vos sabes que tiene desconfianza. Ya. ¿Toc? Pues sobre ese vos sabes que estaba de ti en relación, dus anto tu relação de mundo dus não intim nem sex tá tem relação mas não está para ter pareja me te quer se que sei se vou visa não me quer as amizade mas cerca não são to e não a trove para cana chega nem respeito dus me não por ting um ex as mi persona de confiança BF esse é exit você é ex exit for de tu cos e tinku sali completo for de
bo kas, bo familia, bo kosten die aan zitten. No sporting, contacto. E ori si nos tocan a bin topa con bai bon. Pero no mag di forma parte mas di mi existencia. E no mag di forma parte mas di mi vida. So, si etapa da sin na bomba forma parte mi vida, anto e no ta ex. Ok. E me sta parai nan. Como motivo. Vos te quieres, ¿eh? Ni un motivo no puedo permitir. No, pero pasar mila. Okay. No, pero va, un turmo, un tubia, un relación de cabo para motivo de cosas no robes. Por tanto, algo con no te estimación más, no son de comprar de otro más. Tú eres en tanta forma parte para un vida que era para enan. Vos no porta 300 pasado que tu baita forma parte de una vida. Trove si estaba tachín un motivo bon para que de movida en nota ex. Ok. No estoy continuando eso ahora. Pito. Aquí. Pito, usted, vos me vas a ir a romper. Sí, está paca. No, mítele eso. ¿Qué usted le hizo, Pito? Eso. Madurez. Ese llama madurez. Sharmila. Anda bien para Sharmila, eso. Pues por pasa, pero ex es por poder, porque flat joven cita un persona madurez. Friendzone joven. Friendzone tomó en mi confianza. Banwak. Y amada, feliz noche, ¿puedes tener aire? Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Buenas noches. Sí, dale vaina. Escúchanos. No, escúchanos en el teléfono. Buenas noches, papi. Sí, buenas noches. Buenas noches, papi, es un cosa, ¿no? De amor, ¿tá? Amistad. Amor, ¿tá? Amor, da uno só tem, tá? Sim, já. Ah, não. Sim. Sim. A mim, tá caçá, me tava tá caçá, me adivorciá, me abri, me back, e moe, como tá caçá, com ne, me abri, me back, com ne. Ok. Sí, escúchenos en el teléfono, so, por favor. Sí. Y en casa que no está viva duche. Despego, va a venir. Sí, estamos con el teléfono. Sí, pero... Pero, a venir, es mi forma para venir, para escúchenos más, mi hora que está va en radio, no venir su casa. Escuchamos un coche, venir. A mí está él, a mí está ciudad, mi radio está para den. Ok. Ok. Danke, para mí es obvio, dame de cuenta. Yes. Ok. Su opinión, dame de cuenta. Esta es la visa. Esta va a ir para sombra. Estaba de casa que persona. O estaba de viva que persona. Anto, no se separa. Anto, nada en the back. Sí, ese es otro tópico que nos tengo para ver. Yeah. No soy la comisa. Y la comisa desvía. Sí, o vas a separar, papá, y papá, y no significa que tú un de bueno, sino vas a lo separar tampoco. No, a mí te quiere él reaccionar más bien, y me ha hecho con una puntra, con expo vira, con persona de confianza. Pero ya, a trove, no sé. Pero la cabida, no, a un fiarme la confirmación que es con el baile. No, pues, tengo, no tengo separar de cosas, ¿no? Un persona de confianza y un relación. Está pensando en nuestra visa, es relación, está relación de amigo, no tiene nada que ver con sexo, no tiene nada que ver con íntimo, simplemente es una persona que puede confiar, no solamente para papi a costa, que tengo papi con él, sino que puede llegar a boca fácil, sin con consentimiento de boca sa, vos ambos salen junto con consentimiento de boca sa, pues otra persona de confianza. Yeah. Parte con si tiene cosas de hansi, con boca sa, no por hansi, momento de parto, no por hansi. Y mismo para avisar, dame un trapito, ¿no? Check pito va cupito por amasie pabo. Ah, me te vuelve quiere me esterme este por ting un persona de confianza de mostrar el show. Si vos tengo ser a porta pone hero, pone hacker pa tu rene pa fo, pa sota. A mí vos tengo vos me está pendiente de je, ese no tiene que ver, ese no tiene tema con relación. Es relación entre nos dos, welesuar. Pero nos tiene un persona de confianza buiten, anto de en caso que nos persona de confianza, mi persona de confianza to en de hombre. Cuando se vota acepta ese, se vota si es por de una relación. Y no nos está, anto pito te dice, no, definitivamente no por. Simon, me está en duda, y no que Simon te permite, que sí, no por.
Zet niet bij mensen om. A mí no mi opinión. Zet niet. Ja, a mí no sabe. Me te quiere, es por ti un amigo, sea mal que andando conversar, pero no, a mí, me te dice, te tendrán porticas, no para ti en casa, no. Según a mi opinión, no. ¿Es por salir con eso? Sí, pero no con andando by de en casa, de en mi casa, de en los casos que no está viva, pero te recibí un amigo cerca de vos. Esa es mi opinión, ya. Es por ti en sí, pero no con este drenta de en casa, típico, no, ya, ya, a mi da ese y... ¿Pero qué te diferencia? Que te drenta de en casa, o es por salir, porque vení, si te pa' fondo, problema. No, pero su casa, no es lugar, es verdad, ese está camino, no está, sino es vivado, como vení de España, a mi, es amiga y... Dame ver. Llamada feliz noche, vos en aire. Dame otra vez, permíteme. Sí. Mi qué, dirigí mi mes de que no pito. ¿Pito? Eso fue mi mes como volteo. Pito quereme. Mi tín amiga, ¿no? Así una bon con él, o quereme. Mi tín años que me conocí, ¿no? Y tu tiempo, fue infancia, fue mucho. Ya. ¿No? ¿Te quieto by mi bon amiga? Y es mismo persona que me considera como buen amigo, me dice, ¿sabes, Jackie? Que, por ejemplo, más que como pareja, no solo quiere ni un año, ni seis uno. Yes. Es persona que está bon como una amiga, para mí, porque te pone para for life, para entender mi vida como un buen amigo, pero en el momento que vira, mi pareja no está soportando, los dos no está by, no está compatible, entonces no solo dura por decir ni un año. Que me está llegando un camino de cuerpo, tengo así en escojo. Bota queda quem como amiga, então bota algo valioso no dia, ou bota buscar ele toque como um partner. Também ele está escova, então queremos ter uma opinião que tem ele na vida. E ele está bom para como um amigo, ou como um amigo. Ele não pode virar outro, ele não pode virar uma pessoa da mesma maneira, uma pareja de vida. Ele não está bem, seu caráter com a água, por isso ele não está bem. É coisa que pode ser coisa de ser a água, não de ser, então ele tem vira fricção. É correto. Ok. Ah, sei se Pito, bom reaccionar. Pito. Não, é menino, tem razão, É, tem razão? Assim, né? Um símbolo assim, né? Ai, não, Pito, você é sério, vai. Ah, pero, dime, Pito, tem um N Humber, expliquei a situação para eu compreender a situação. A minha mãe disse, queremos, me está, me está pisando, botim... Vale a pena botar um homem que você consiga casar, ou que você consiga ser partner, ou um homem que você pode ler, ou um homem que você pode contar com ele, então que está de confiança com um homem que somar um homem. Já que chamada, sei? Chamada Feliz Noite, você tem aire? Feliz Noite, tem aqui, eu me dei a cabeça que eu estou casado, eu estou divorciado, então a bola vai back. Eta yambu biwa bole mna weya. A mi tinkwendi yambu biwa bole weya. Bebe te kwen ku yambu ku weya ku tukoko. Weya ku yambu ku tukoko. Te tira po. Te tira po. Ok. Correcto. Ese es un otro tópico, Ángel. Para nos va a ir. Ti más aquí, la mi pasar. ¿Erección? Algo de erección aquí. Eporta algo ku por. Por ejemplo, familia. Apo, no ku tur cosa termina, pero amistad te queda. No, é menir se a papi tocante de yambo viu, não menir nada aqui. Simon, não tá carne nem pisca. Benta weia de yambo foi. Correto, benta weia foi um bês. Nós temos uma fruta, amigo da bisa, amigo íntimo e amigo de confiança também escos, me está de acordo com o Mr. Tim, uma linha. Simon tem mais pergunta para Puntra, pero não sabe com Puntra, não. Saludo foi Holanda. Um feliz noite para Bala. E a mano, feliz noite, você tem aire. Boa noite, talvez me atropiar mais. Sim, você não tem que ir, já vou pior bem na veia. Mique, boa noite. Escuchamos um pouco, não? A oi, já vou pior bem na veia. Sí, dale ahí, sigue ahí. Sí, escuchamos un coqui. A mí está casada que mueve, ¿no? Más o menos un 6 ahí. Ajá. No. Ahí tengo escucho, no soy el teléfono. También se güey me expliqué. Es radio,
nos po comunica mas bon coto por la gami sa que te sinta pa fo en do radio te pa dem pero que radio te sa bon no po comunica pero van sigi ku parte di programa Simon bota ting algo ku nota off nos ting ku by boting llamada sí llamada feliz noche bota en aire hello buenas noches bota en aire hola buenas noches sí buenas noches. Ya, maar bij hem worden we wel, zo dat kom ik wel even in aan. Oké, thank you. Yes. Sí, pues así. No sé qué no parte para buy break, pero mi te buy BC, anto ahora nos bien back, no está amplio, rima chepa, solo usted tiene. Parte 1 con parte 2, anto de parte 1 y parte 2, mes a comenzar 30, sí. Ora nos vai bem back this bitch break aqui nos lo vai ampla riba bolo permiti bo ex di bo pareja has visita na bo sankas hinterora nos te vai pa break e diz nos te back. Esse aqui tá aceso, baby. Mas tu bota escutando no 99.9 FM. Passa tá mirado e eu preferi. Tá mirado e o favorito. Boneiro, bozantei, cê. Que boçada de life 99.9, bro. Mau ak mi oloshi pa mi cheque horário. E me sora mi acende mi rádio. Uma bira smile, smile, smile. Oh yeah. Problema na casa, maluvida. Cometi no coração quebrar, maluvida. Cada problema, a tu precisa queda. Irradio para dar soltinho, escute em ter dia. Irradio de coração. Essa semi-feliz, a tu precisa dar. Irradio para dar. Entra na minha energia, papi, bando na minha alegria. Passa da minha rádio preferida, da minha rádio favorito. Boneiro, bozantei, cê. Yeah, Nico Beats, Mini, Unda Kubo Bira, Anto Unda Kubo Bye. Breaking News, Tur Caminda Diripiente, Bota Tende Radio Live, Por Radio For Life, Nakasta Life 99, Den Auto Life 99, Riba Traboku Life 99, Hopi Love for Life 99. Radio Life 99. Bota surdo si bontende. E radio preferido e tu rende. Paso aqui tem ambiente. E emissora tá caliente. Domina e caia de repente. Nos radio preferido. Outro tipo de música. E radio 100%. Escucha e gusta pe public. Nanta escuche le obliga. Nos radio cuta queda domina. Ah. Esse aqui tá aceso, baby. Mas tu bota escutando no 99.9 FM. Passa tá mi rádio preferido. Tá mi rádio favorito. Boneiro, bozantei, cê. Que boçada de life 99.9, bro. Mauak mi oloshi pa mi cheque horário. E me sora mi acende mi rádio. Uma bira smile, smile, smile. Oh yeah. Problema na casa, maluvida. Cometi no coração quebrar, maluvida. Cada problema, a tua psi, psi, te queda.
en die radio live van 29.9 FM. Nog steeds back. Denk een ultimo padre die Fever Talk Show. Kaminen nos a elaborando op diferente topico. Promeku nos a... Promeku break nos a clausura. Eigenlijk bovisa nos a clausura. E topico di kubo pareja por ti un amigo di confianza. Amigo of amigo di confianza of intimo mani etabuta. Anto, no se va a cambiar, no se va a cambiar. Simón, ¿cuándo se va a volver otra vez, Simón? Sí, nosotros tenemos dos tópicos para ver, pero es parte uno, es parte dos, se comienza el 30 de enche. Correcto. Vos lo permití, ex de vos pareja, hacer visita, gente ahora en la boca. Mm-hmm. Ese es parte dos, con nosotros va bien. Ok. Con él ahora aquí. Interesante. Esa que está importante que nos porja y nos oyenten a reaccionar para no saber si como está permitido. Sopito, no se puede un trapito. Sopito no tiene amigo mes que me ni con que el ex. Si puede permitir vos ex de vos pareja así visita. Ah, visa vos señora, su ex bien visita, así visita en la voz. Román, con amigo mes me no te permite. Usted me sabe cómo te va a ir a Pito. Pito no te la gané. Mi no te quiere que yo no lo permitiese tampoco. Of Abu Sí, Sharmila. Lo puedo permitir, pero si ve a por bill, te hagan los butes, va a conocer a una persona, a otra persona te tiene que entrenar. A tu, si es tata o fe mama, y por, me pasa, guac. ¿Eyú? Eyú. Sí, sí, es tiyú. Pero no con esta bien, que me... Oh, si con tiyú, o sea. No, no, si es tiyú, te... A mí cuando se a mí sani en el ángulo estaba también va que yo sin coro entonces va que mamá no ni me borro que ni así ni Jamila ni así ni yo ¿a vos lo permitís a Jamila? No, poquito un yo face tata no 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 va a trobe no sume este brue con ande en otro sí no estoy papiando que nada de ex. Entonces, me está comprendiendo sabemos su ponencia pero no estoy papiando que nada letra de eso no estoy papiando que esta bimbi va que yo van a comenzar a descartar eso y no te ayuden a pareja aquí. A pareja, vos te permití que a vos, su pareja, bo, ex, su pareja también siente ese cabrón. No, pero, pero ese ahorita, yo era te permití ese ahorita. No, pero te contiene si te permití. No. Si es relación. Si es, vos me sacaba a ver que es relación en la que está bon, tin scheiding, pero que es en la que está bon con otro. Amistad. No está tin rincor, no tin remordimiento, no tin nada. Amistad, nada que está con amistad. No importa. Tiene que aceptar, no sabes, bombo. Pensa por tu rende, sí. O sea, tiene que aceptar. Ahora, me que me tenuende y a mami, o ahora que me sami, of manda arriba el sistema de Facebook, no te acepta. Na ex. Ex de nada. Si a cua bando que te visita en la casa. Sin you. Sin you. Ya nos descarta yo. Pues eso, a mí te duda. A mí sí te quiere. Saca UFO, no sé. Si saca UFO, dan de you. Nan de you. Nan de you, uno, con ante ex, no te permite ex. Visita la casa de Roma. A mí no te quiere un ende. Un ende no te acepta. Pito, ¿qué pasa para tu ende? Pito, ¿puedes generalizar? Si un ende pisame que te acepta a su ex, bien así visita tu rora en la casa, te ex de más poder go. Of ex en ta ex, ta abo ta ex. Sí, mira, ex. Amigo, mira, aquí van a Simón, está 40 horas y ex llega a Randy Currazo, te lo hace Pet Bull de Currazo. Van con ahora para donar chance para llegar a Tena Cosén de Porta. Ahí te entiendo, pues, diga. No, sí. Pero tiene, esta pasa así, que no puede permitir ex que usted piense, o atrobe cada quien está decidí. Entonces, que a vos te permitir, ok, no. Pero esta pasa con vos tajaña, ex, ex na nga bira, ti ex po bira, ex moderno, amigo di cas, e po bira amigo di cas, que ta e amigo di, tanto e pareja que ta patating, y e pareja novo, e por. Esto es posible. E por ta posible, sí. Eso es posible, sí. Que ta permitivo, sea que cada gente ta otro un conspira, esta posible. Pero hay problema, Bolivia, vino que va a ir mucho que da recta arriba otra cultura, nan, pero... Otra cultura no tiene ese. Aquí na, de nos, aquí nada, nos cultura montaña es fácil. Pero tiene mané. Nos cultura de machismo, sí. Está pese ahí mes. De nos cultura montaña. Pero tiene mané. No, no va a ir de europeo, no sobre todo. Tiene americano, la verdad, es europeo, no. Diferente a otra cultura montaña. Esta es su idea. Esta de nan cultura, mané, porque yo también sé cultura, pero nos cultura jacobano, no es ni.
Oh, die meer kieken op portingen eigenlijk. No, ja, mobiel. No, not a bike pa miedo. Not a bike pa miedo. Ta bike ku not a bike. Pero ti konga not a bike. Kiko ta ponen ku not a kiko ta. Ate ta ex kaba, kiko ta bias na kasi terrora. Te e parejas dice ti que ti un otro mucho amo, un otro mucho mu de nan vida, de nan forma nan mi ba no. Kiko ex ta pinga dasi na kasi terrora. Kiko ta pinga dasi. Te pa e ex ba bira consejero di nos dos. A vos si vos da jeboy no pa aquí vos ando aquí pero con otro ando. no te vay, no te vay, me dudo de aguas. Pero ahora que no se pisa también, yo vivía ting, vopi motivo con relación ante aquí, bro. Pa, vos ting, vos anda reaste mucho de parte negativo, la vez vos han separado, vos so, a vos entra vos ahí tra un camino, ando, y también ting su co, no me dice vos andes de para separar relación por motivo que vos no ya vos no todo un po va un otro camino va va vivo eso a vos también tiene mucho trabajo de su sueño que nada ella es otro trabajo de su sueño a vos te estrobe dice no hay un po va a vos te para relación dice va no po va a mí te quiere de una relación que de verdad porque en de camino en de va y me te quiere lo botame lo po busca un trabajo. No, pero si abu tiene su abu siempre está tiene deseo de ir a Dubai y que nada, entonces también su cosa va. Sí, en el país que está Dubai. Pero ese es porque pensé también es separación. Un separación así, ¿no? En la negativa, ¿por qué la amistad tiene? Sí. Es más, me te pensaste que es lastima, pero su estimación está brino, entonces que mal agabo está con Dubai con otro gente, o vai seguir a vida com outro gente, então está bem se cair na casa, sem nenhuma intenção de relação, Simon. É por. É da por se casar. Simon, se era o Pito. É por te dar. Sim, também não pode. Simon, é por te dar, se era o Pito, que está herro, é isso mesmo. Obviamente, tu pensa, agora vou falar de ex, tu ouro de negativo. Tem diferente motivo. Não, de tudo ouro sim, de tudo ouro sim. Diferente motivo que relação. Na casa é de negativo. Como assim? Se ele chega na minha casa, é de negativo. Negativo, dá-lhe busca lá, Edi. O que tu pensa, não? Pero, para mim, vai bem a caminho, se ele está com, não deve separar para motivo de... Un motivo no negativo, ¿eh? No me sí, no, no, está co positivo, me también me dice, ¿qué trabajo me? Tiene trabajo que no país que está ahí, por tanto, yo me hace un trabajo que tiene aquí, ¿no? O me hace un doy, ¿no? Voy a pedir un overplacing. Voy a cambiar. Pero, tiene trabajo, la que nos dice, la que nos cuida, que tiene ABC. La que nos cuida ABC. Vai por ver, voy a tener ABC, vai por ver, que DJ C está doando. Sim, bijvoorbeeld. Bom, vou pedir uma overplaatsing do ano de Bonneiro e do ano de Aruba. Ok, lá que eu vi se tem... Se tem sangue, vou tentar aqui no do ano, na hora vou pedir uma overplaatsing, se vou entrar bom, na Aruba, de novo vou começar a back. Agora, lá que eu vi se DJ 7 do ano, pero sempre eu tenho desejo de virar um... Lá que eu vi um mecânico que traz uma máquina grande, o típico na cidade, na Bonneiro, a ver se vou dar em lugar, né? Mais um oferta, eu vou entrar fora. Pero mi señora, tiene su conanga de dinero, tú coque, tiene su familia, tiene su trabajo, tiene su trabajo que te gusta, que tú eres ahí. En Dubái, a mí sí, que va a seguir mi sueño, hermano. Entonces, ¿por qué me sabes que todo el tiempo va a venir back? Pues, ¿no? Pero no estoy bien. No, no, me vine back. No, pero no estoy bien, está pensando que ex está bien sentado en la casa. Que me ni, fíjate, ex está bien sentado en la casa, un ene que vaya a fondo y se estima más. Yeah, pero, ok, la vez, bom, me va a ir. Él viene back. Me viene en vacaciones, Bonneiro. Me pasó a contar. ¿Se cae en la casa? ¿Esto es posible? Es por. Es por, Simon. Caro, ay, no, Simon. Imposible, Simon. Pero él va ahí, no tiene una relación más. Que viene, es relación aquí, bra. Él viaja, él va a ir otro camino. Él viene con vacaciones, Bonneiro. Entonces, él viene sin. ¿Cómo va a ir con él contar? Com vida siga. Então você está também com a relação aqui, bro, Simon. Quem vou dizer Jarmila aqui? A mim, de meu caso, ele é que passa. Ele é que passa. Mas estava ex de
fui temporada de school. Yo la conozco visto a ¿Qué te diferencia, Ori? Ya me di punta. ¿Qué te diferencia, Ori? No, Char, mira de punta. Tipo, ex no está pasando sí, punta. Si mi pareja, su ex, me va a visitar la casa. Sí. O a mí te explicaba que la pasa. Un pareja que te tiene fui temporada con una by school. School avanzar. Pero que menos que menor, Ori, porque tengo confianza de un ex de un camino de school. Pero no es un ex... de relação atual anto la caba no sí, a mí no sa cuesta y también de una vez un como pasa den es un de es co acaba wa que me pasa den no me fili a mí te pisaba lo que es un como pasa den mi papi pe wa que okay es sí ma pasa den des a que la pasa den anto sí es ahí te significa cupo es amiga bien la para anto la para para na porto cura pa fo en idrenda pa den na porto den solo fo la para na para conversar bye. Porta é coi longo durante 10 minutos. Para bom não pensa de bem sinta poder andar de que ao ba calor. Porta é mesmo tem gera espera tem menos tem ali bem bading. Yeah. Mas aqui nos oyente na por isso por conta. Mi senhora da pouco um bise bem bading. Aqui nos para e foi na porta curapa. Isso só pessoa Simon ia a sign off cava, bise com seka che cos not by uns po ay un oyente a ver si es en un alagami miso mane bibi pero pito si es bise coyendo by boy un gran ni es circunstancia ni un hueco que ni amigo ni ex ni nada no te pasa y van a nada ni amigo lo que te trata en el masculino no te pasa y van a buscar sé que puse en no se va de otro rango, ¿no? Pero está así, ¿no? Sí, amigo, ¿cómo pasa? Su ex, ¿cómo pasa? ¿De quién se pasa? Mi su amigo. Primo. O egoísta, está yo, sí. Cuando la emisamos, no espanta con oro, porque era que está demo amigo na me que está pasando. Que era porque era con confianza. Que te amigo na andiva y te suena un fiel. Charmeo, ¿qué visto? Fue ahora que programa que he visto. Pito te blosto y su teléfono te va a cámara en su casa. Tá coga. O aco de auto tá parei foi. Pito, mas assim que ainda anda parqueiro auto cara vai na pia, não que me não quero que tá luz e auto sobe te queda. A câmera se ouve mal de vida, me vai com bicycle, mas de auto. Bem, de bicycle de monte para cá não vai na pia. Pero homem para comprar nepito so ponência não. Mas eu também vivo muito dentro do mundo e de Kiko me tá pensa. Kiko lo. Kiko a mim lo hace, então se a mim tá pensa com me tá hace, se nem que outro ainda tá me tá ansi tu aquito. Okay. No? Sí, ya. 50% si no. Aportado con algo, él la pasa de andame. Con algo me llegué a sí, off pasa off de en combinación. Busa off, la nos pone sin que busa de Kiko buto papia. Okay. Y para evitar también que orbira en un caso en futuro. A mí tiene que evitar obvio, me debe evitar obvio. No lo hay que ver, no que busca. No que ya hay. Ok, a mí tiene una dirección donde me dice, no tiene nada de bien así, pasó si estaba, si está tin, que queda en ángulo, él queda y no abriera ex. Entonces, ahora, vos abriera ex, vos te ir todo día, ¿de qué vos te bien así? Un hombre no acepta el cosa y un gente mujer tampoco. Bien así, me hace Kiko todo día, ni negativo, ni positivo, no bien busca nada en política. Ok, una dirección donde me dice, boa noite, é coisa aí, não está bem mesmo, não está bem atual, só, segundo a pessoa, não está bem. Não está bem, não está, e não, e não assim, me está roubo sério, de que parte de, não, larga nos larga ética. É, vai com a chamada. É, sim, chamada, feliz noite, vou ter aire. Boa noite. Boa noite. Larga para quem cru. A mim não está sete na minha casa, você? Não? Vou dar a gente? Se ela vai, ela vai. Okay. Bom. Pero señora está papiando de bo ex ahora aquí, sí. Si vos no te queda bon, vos no me servís que buena casa. Probablemente sí. Pero él acuerda tu, él acuerda banda de él no está bon que sí, ex. No en el caso aquí, vos está bon con bo ex, pero si vos pareja está aceptada con bo ex por visitar, pero no estoy no contento todo con un dama. Por fin. Ahí vamos. Por mi programa acaba. Sí, con mi no queda mi no queda mi so. Pero lo que con mi está elaborar y budgetar que no necesariamente voy a poner respeto que sea en la junta. Con
op zichzelf. Anke maar dat bon ku mi ex. Mi tindi respecta e choku sbota un ex. Dus kiko nos over die kiko nos tebe papia. Ora ku nos ton junto, ora ki si nos ta ex mi nota mira. E motivo pa ta passa se camina kas. A mi meslo na modi bisa da bisa over que nós também papi. Com di con nossa quebra, di con nós um tonto mais. Você vai ter coisa servila, você na começo é de ex. É bom vir um conselheiro, aguenta o pudra, que é este passado? Não, porque o que eu comi que me encobo, me visa ex também o conselheiro, mas visa um gênero que a chega de intentar. Pa tingu relasyon. Bo tingu sige ko nang bon si isa. Ay, no. O na ba pa yan ko bila chike? No, awo si mito ko mo diba. No, pero sa ila bisa si ba. No, ate sa isa mi ila bisa. Intenta. No, e hindi ko umbiya ay gitira riba bo of busca. Un relasyon ang tuwe relasyon no abay. Bos nang ay po bira un bon amigo ko amiga. Ya. Ato umbiya ki, wa ereksyon na tindari ko Facebook umbiya ki. Ami sa gaya. Lo que yo tiene mi to papia. No, bom skibi, sai, mo tingu skibi. Bom skibi, não, skibi. Boa noite, conta, mi tata ta kore ku mi mama, isu ex e eu dengue auto, ta ba nan esta e ex e eu na su kas, e ta sigi ku mi mama e ami dengue auto bin kas. Que manda unko, un problema, gan? No, esse ta siendo un cos de bom coração. Ok. Do na nang live dengue caso que. Então exitame tu um ex de lá que nos bisa de 30, 40 anos passar. Não tu um ex de anos passar nem do anos passar. Não. Só até isso é ex tem you, tá? Sim. E you dengue auto, sim. Sim, de lá que nos papel ori de jeco, no. Lá que nos descarta. Sim, lá que nos descarta um relação com um you tá para meme de jeco. Ora, tem motivo na zato que vou botar de bichita. Pero assim na mês, não de bichita constantemente. Of, vou ter que vir buscar uma, vai curando. Pero para botar sentada em casa, mas a família não está, ela passa a tua recrença. Sim, ela passa a tua recrença. Definitivamente. Claro. Não está bem. Charmila, não te bicho. Até, amigui. Até um dama da papia aqui. Aham. Lagunoswaki ko tour edama ki abuta falta di madurez, confianza e prueba di inseguridad. Ex y mister queda ex tamim por atende ko otro normal pero es mas si tin yu ekos eita normal. Na pero yu non so desta peta, mani non bisa kaba. Pito noto confia su mes segumi wa. Pito, voto confia mo mes? É pareja novo mester tá seguro de na mes e Kiko é um ting na é outro. Nami waka. Matelo subi explica nan Kiko tá Kiko passou com glass blanco mes custa soso de anto bau de bonanishi mes. Deus pa Kiko desconfiança. Laga ko by round anto observar. Simon, nandi un ana, pero si tiene un pregunta. Nandi ko Simon, a mi ti un caso, mi ti un bon pay ki ex na number pa colmo te mes un costo. Suerte ta to bendición edi. Que me eti un pay ki kuti la los bise pay ki ama Sharmila, ando su ex ta me ama Sharmila. Era uno que suerte ti ma to bendición. Ya pasa. No, po pasa, suerte ti. Ela escapa e não, posso. Agora que também é uma nova, um novo. Também é escoço com o quando sou uma pareja também quando tem um signo no cubo. Também por. Não é por. Ok, lá que eu não sei que vai. Jarmila, roupicos por papo de G. Cubo ex, depende da relação com ela quebra. E se tem you, se tem you está presente, então sowieso, mas tem de comunicação e... Este é uma palavra, ela pega para a palavra. Não, mas sowieso não se slide. Ah, entendimento é que era bisa. Sim, mas sowieso não se slide. Ah, mas não se bisa. Não estava aí. Recto não se serve you. Pareja. Pareja. Não tem you. Simplesmente pareja. Yeah. Ex. Com um zonder que entra. A mim, lo sale com meu ex e seu homem. Kiko tem problema. Está algo mais normal. Mas você ainda não... Se botar ainda madurar, se botar assim inseguro, meu homem não tem uma relação.
Zaino nanda mira negativo, manera entiende típico en ese mes solo nanda mira completamente negativo, camina. Ya, si a mí te mira si eco eres yo no acaba o cosnan malo que han robes. E po bai. Sí, pero no se va a ver de bichita. Pues sobre vos acaba con mayor prelación acaba sin te negativo sin cosas robes, con bai bon no se topa, pero bichita. Vince que mi enamita puntra que con os lo tiene pa a trove ma reaccionar que señora también piso hoy es sin te permiti ex bin na casa o botingo sa un do botapara así na paso si vos visa ex ahora que ta amigo Simon mi ex ta set anto e pregunta ta Simon vota permiti set kuta ex di Sharmila bishita Sharmila constantemente di bishita na casa e nang non sta absolutamente sì, no, no. Nunca abo come ex sai mo mi sinto tu dia na gadi te kendo set lo di bira amber ami no te permite exactamente e nang ta e nang non sta di fan e porta e hendo mo e sita bisa ai ta mi ex non sting non so capa non so nossa relação aqui da boa só se e tenho vir assim a vida que ele lo vídeo para o homem mês de espila do ponto de mês do vale de bom mudar não se da a mim da ex of the city o subida é algo que mudou este da ex city da bem visita turdia não turdia tu ora sim não é eu recebo passou um limite é da pai é da pai sim assim na pergunta tá como ex bobo bing como ex como ex bobo bing ando nós tá sendo gezellig papi ari dor comportar bobo dor que vou repito bora tapito também não tem nem ok bom mas o bar tem ex que acaba malu que se ainda ando tem ex lá nos pisa com tingu ainda tem lá nos bisa. Nos bisa com nós lá que seja fosse. Sim, por a mim tá bonito o que se. For bail. Yeah. Então porta não que tá bom. Tu rene que tá bom, porta Sharmila, quando bisa abu da ex de Sharmila. Yeah. Então a mim tá com Sharmila o aqui, então a mim cuba que tá bom, bisa abu da ex. Não sei que tá com bom com outro. Uhum. Yeah. E mandi e coi um tema já com por não cuba também bisa acaba malu que sei não bisa Kiko bisa tem you. Okay, que man, a mim botei na boa maneira que é um bom senhor, tem um ex que não acaba, que ele acaba com o normal, com ele, sem problema. Sim, sem problema, nada, sentar na mesa, compreender outro. Ando bozão, con, a outra me conhecer, ando, é também sim, sim, dar um cerveja escupido na cara. Passa lá, ora me tem, sim. É também dar um cerveja escupido na cara, rato. Não, come, não, conosco. Ah, conosco, ok. Sim, posso, lá nós dizemos, botei um yu, né, você relaxou um... Paco e eu, bonito. Já, é com o Yu, mas é como, né, bro? Sim, Yu. Não, sim, Yu. Não, sim, Yu. Sete lotes em vira âmbar. Ando para colmo todo dia. Ando para colmo todo dia. O que você vai fazer? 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 Conta que relação novo, como vai? Quem não passa na notícia? Sim. Que Yu vai seguir agora, mas vai? Sim. Não. Você está todo dia que vai ajudar, não? É, não vai. Yes. Ado tendo ora que under honshi topa manipito que meni e topa na nos casa tampoco. No? Laga los bisa na kai suegra. Laga los bisa na kai suegra. Pero pito bisa na su casa. Si, la pito tu cabero, pito duda. Ado pito bisa, a me queda estranho. Pito bisa, wey, pero pito duda. Me espanta aquí, paso, me di pito. Pero pito, que me menke de un bache, pa vosso comprende. Me si tin you, si. Que me andame si tin you, si. No si you. Eu botar aí tem ex danco te asta e persona e mamã tabira asta um mamã pa e outro yunan também te iba na school tá se tu resen que você em esta tá difícil of não por usa e parte e você sei quando vai sair for dj é fácil pero como pareja mes of pareja só com não tem junto apresentar-me meio dj se botar aí com tá leuk pa bem a mim personalmente se nunca outro banda a trobe foi ora e palavra vira extra exit sali for di tur cos un timester di ting contatto je duro e come se ti bisita hasta ora che belmi mi dopo un trele sito nel tributo Miami da numero vero sì posso mi sa che tipo come regla che mi dico regla poco di ma pontrum exit just 4 hai passato con i bobin se che gena su casa passa con minde abo
E di come si, mi papà si come devo se casca da bivo den dia che te attraia te, te te paga te da su qua che è una menina di bisa. Ta se ca sai mo non trovo. Com? Che me vara. Ma in cammi de un coque che man un forbet, a vogliamo un ex di squadra in passa. Papà passa se che dia and ele dice sì, papà passa se amo con te na casa che un di nadi bisa su ta mi casa. Amo, brother. Sì. Hey, non so, però mi sta mettendo per te, dico che passa come andare a Porto. Sì, ma non è mettendo per te. Però chi vuole passare come andare a Asi? Comunque, vai, buon, amo, lontano. Ma non è ora che, non è ora che, amico mio, amico. Buon, duci, no, mi bida, guagli, buon, mi mai un pareja, non sta bene, uopi, buon, con otto, great. Contento, pa, o vabbè di lante, vuoi un caso grande. Ah, vuoi parlare un supporto curato. Però, você, a me mi pregunta tanto, cultura e maneira social media que tu cospa aqui com ainda não me este passa seca a mim para comendar-me. Comendar-me do Facebook, comendar-me via app. Isso aí deveria mais problema. Não, eu. Não, Paquico, a mim tem que ser... Ora, você quer ter terror. Problema, você quer ter problema, ora me deste banho, ando que assim, tchiclin. Ando por tal, né, é bailur, mira, extras ali. Não, não, agora cita imadurez mesmo. A mim tem sabo personal, laga, é película de terror e de fantasma e queda de temporada na água de bebê. Para que eu tenho o adem com a casa de bebê, como de bebê, leco para ir não. Exit. Claro. Cava, de os quatro aí passando. Cuinda, ora me topa o personal. Como aí? Bom, claro. Nada que ele manda com nem riba telefone, nada. Não, mas agora tá Simon que tá te enganando com o Minda. O Rene Dias, o Rene Dias 4. Ele ia mandar. Jesus, não hoje à noite. Boa noite, combai. Tu gosta bom? Então, Jesus 4 ainda passava em número de telefone te ainda. Não. Não, mas sério, se já vê. Nós também temos um mundo moderno aqui. Subimos no seu Facebook, Sharmila. Sharmila sale. Botar o número de telefone também. Muito belo por o Facebook. Muito belo por via Facebook. Também pode ring. Tu como coração da bate, que decisão você toma, como está handle com e coisas, então nós possíamos, cada possinha de outro. Desejando uma noite grande, grande e até amanhã. Até amanhã, Simon! Sim, danke para tudo reaccionar, até ainda tem reaccionar da Drenta. Nós passa de um corá, que é um corá bom, nós intercambiar com outro. E o programa já cai na base, tem sua grana, que tu vai nos chamando eu aqui e reaccionando direto. Muito desejado, um feliz noite, turcos bom, se você está arriba caminha para casa, um bom caminha e arriba caminha para trabalho, works. E lá que nos visa ter uma próxima oportunidade. Danke, Simão. Pito. Ah, sim? Ah, sim. Não, nós estamos outro Simão. A trove caiente, nós estamos na promessa. Já sabra aqui que o Chep no 29 tem. They nos stay back and few talk show this man jarason stay on tomorrow on je di mi pare da un placer immenso trovarsi con avere in controllo di 7 nosotros po otro mañana di 10 per 2 mes un orario mes un frecuencia and automaticamente también en chip 99 ya sabro invitando cada un busan pues nos stay back o bi mas cosu o mes cosu chavitos y pas un feliz noche. Esse aqui tá aceso, baby. Eu tô botando escutando no 99.9 FM. Passa tá mi rádio preferi, tá mi rádio favorito. Boneiro, bozantei, cê. Que boça de life 99.9, bro. Mauak mi oloshi pa mi cheque horario. E me sora mi acende mi rádio, mabira. Mabira, smile, smile, smile. Oh yeah. Problema na casa, maluvida. Cometi no coração quebrar, maluvida. Cada problema, a tua piscina se te queda. E rádio para ali. Dá som disco de interdia. E rádio de correção. Essa semi-feliz, a tua piscina tá. E rádio.
energía, papipa, tuna mi alegría. Radio.